Kakek sebentar tunggu ya. Cu, Kakek mau beli obat apa? kakek mau beli obat batuk. Obat batuknya untuk siapa, Kek? Anak atau dewasa? Batuknya itu batuk kering apa batuk berdahak, Kek? Obat batuk untuk istri kakek. Udah seminggu batuk berdahak. Bentar ya, Kek, saya ambilkan dulu obatnya. Ini, Kek, obatnya. Mau yang mana? Semuanya bisa untuk batuk berdahak. Kek, 3 gili. Obatnya aman nggak Cu, untuk yang lagi hamil? Kalau untuk ibu hamil lain, Kek, obatnya. Dia mesti yang herbal atau yang memang khusus untuk ibu hamil. Kalau yang ini nggak bisa. Tapi ngomong siapa yang hamil, Kek? Si kakek lagi hamil. Hah? Nenek masih bisa hamil, Kek. Emangnya umurnya berapa? Umurnya 20 tahun. Alamak, benar lah, Kek. Kan main kakek nih, ajib. Bentar ya, Kek, saya ambilkan dulu obatnya. Kalau yang ini herbal, Kek. Dia dari tumbuhan alami dan tidak mengandung alkohol. Di OB herbal ini di dalamnya terdapat madu, kayu manis, jahe, daun mint, dan tidak mengandung alkohol. Kalau untuk anak setengah sendok takar atau 7,5 mili. Kalau yang dewasa 1 sendok takar atau 15 mili. Kalau yang ini Woods Herbal, sama dia di dalamnya ada kandungan daun mint, madu, ada perasa ceri, dan bisa juga digunakan untuk ibu hamil dan anak di atas 1 tahun. Untuk anak umur 2-5 tahun, dosisnya 2,5 mili. Anak umur 6-12 tahun, dosisnya 5 mili. Sedangkan dewasa dosisnya 10 mili. Yang ini herbal, obat batuk ibu dan anak, bisa juga digunakan untuk ibu menyusui. Kalau untuk anak 3-6 tahun, dosisnya 5 mili. Kalau 7-12 tahun, dosisnya 10 mili. Kalau untuk dewasa, dosisnya 15 mili. Kalau yang terakhir ini namanya Silek. Biasa diresepkan dokter untuk ibu hamil dan menyusui karena aman. Di dalamnya terdapat kandungan berbagai macam ekstrak bahan alami sehingga dapat membantu meredakan batuk berdahak, melegakan tenggorokan, dan pilek. Untuk dosis pemakaiannya, anak-anak 5 mili dan dewasa 10 mili. Pemakaiannya 3-4 kali 1 hari. Jadi obat batuk Silek ini aman juga untuk ibu hamil dan menyusui. Jadi kakek mau pilih yang mana? OB Herbal, Woods Herbal, obat batuk ibu dan anak, atau obat batuk Silek? Kalau gitu kakek beli yang ini aja Cu, 2 ini. Iya, Kek, saya bungkuskan dulu ya obatnya. Bentar ya. Ini, Kek, obatnya. Oh iya Cu, terima kasih ya. Semoga obatnya manjur. Kakek pulang dulu ya. Mana tadi tongkat kan? Allah mah lupa belum bayar kakek itu. Nanti guys, kalau kakek itu kesini lagi beli obat kuat makan ke, kuat tidur ke, kuat lari ke, atau kuat apalah, nanti kita tagih obat kalian. Satu lagi guys, jangan lupa klik tombol subscribe dan bunyikan lonceng notifikasinya agar kalian mendapatkan video terbaru dari kami.